Soo jo, wie doonen nu, ekj un, well, Bram Siemens un Justin Leuven un noch een poa aundre. Wie doonen Volleyball Fest Livestreaming. Ekj weet, wie haben aul een poa Mol von jerät, nich? Wie wudden something von daut wellen doonen. Jo. Un werkjlich, daut spält sikj met daut Dinkj ut en de Tookunft. Nä, opp eemol seenen see, okay, jo, Volleyball Fest, daut fangt. Ooda de Playoffs, dee fangen nu komende Wäakj, fangen dee aun, nich? Un dan wia et like, ha, lä, wie haben hia nuscht reed. Jo. Na, meena dran. Jo, meena dran. Un ekj weet, ekj hab nu aul een kjlien bät Experience von just Recording un aul dee soone Dinja, technical, woo leicht doa emma Issues mankomen. Soo, ekj weet, wie haben hia nu aul jelieet, daut jiedet Mol, wan wie een Jast aun haben, doa mott emma een Dinkj oajch gonen. At least een Dinkj. At least een Dinkj. Soo, ekj kaun mie nich mea väastalen, en daut es een Sports Broadcast, woo väl Dinja doa kjennen oajch gonen. Soo. Ekj meen, ekj woa toostonen, ekj wia em Gaunzen sea skeptical. Like, aus et wudd schaufen, aus et wudd schaufen. Jo. Oba ekj docht soo, hey, dit es nich een groota, ekj woa nich een grooten Pressure opp mie selfst saten, nich? Oba wan daut utkjemt, wie woaren bloos proowen. Jo. Wie woaren aules soo fein doonen aus wie kjennen. Un ekj haud een bät Angst, daut mie wudd opp eemol sea, daut wudd down gonen, ooda es too väl Stress sennen. Weetst, wan nich eemol Dinja live sent, du kaust die, daut mott bloos biem Dreien bliewen, somehow, du kaust die nich eemol een Break nämen un sajen, okay, woo fix wie dit? Oba, no, wan ekj eemol aunfunk, dan, daut wia, daut jinkj actually sea scheen. Un daut schauft bäta aus du dochst. Daut schauft meist un meist met de Wäakj mea väastalen, nä? Okay. Ekj weet, wie wieren doa jlikj aum Posten, ah jo. Dän ieeschten, dän gaunz ieeschten, waut wie deeden, daut wia een bät Proofstekj. Ekj jleew, dän deed wie bloos private, daut es met een Link. Soo, wäa emma dän Link haud, dee kunn dän gonen seenen. Daut wia een Proofstekj, oba aus wie werkjlich dän nu public moaken deeden. Wie wieren aum Posten ver däm, aules reed moaken un dan, okay, nu fangt daut aul aun. Dan deed wie go live. Un dan jlikj noch eene Stund äwa däm, waut wie dan Dinja utfiguren deeden, nich? Oba jie wieren aul live. Jo. Okay. Soo. No, daut, I mean, daut jinkj scheen, daut aules uttofiguren, oba daut jinkj sea, ekj wudd sajen, sea dietsch häa. Es dietsch daut han. Bloos noch gonen un dan seenen, woo daut schauft. Bloos doonen. Jo. Soo, wan wie von daut räden, mie kjemt de Froag opp, woo es de Line between too skeptical sennen äwa een Dinkj, daut du never aunfangst, un nich jenuach am Rum jäwen, om daut du bloos aum Media steist. Un daut et nich mol werkjlich waut aunhoolen deit. Jo. Ekj jleew, daut depends, waut fa eene Persoon du best. Or even veleicht met wäm du toop schaufen deist. Okay. Ekj weet fa mie, ekj mott eemol een bät doontisch woaren, daut ekj daut kaun doonen. Nich aundasch dan well ekj too perfectionist woaren äwa daut Dinkj. Jo. Un dan entwäda ekj stress too sea ut ooda ekj kaun daut bloos nich. Un soo dan too väl Dinja, oh no, daut es noch nich reed. Waut never waut doonen, nä. Soo, dan wan, kaust du een Dinkj lang en dien Kopp rein han? Daut woascht du nich meed, wan du sajchst, daut es een sachtra Prozess ooda een lenjra Prozess? Mie wudd daut nich bothern. Die bothert daut nich? No. Okay. Du wurscht sajen, woo wurscht du doa äwa jesonnen sennen? Ekj froag die, wäajen mie bothert daut sea. Un soo, oba ekj kaun seenen, daut Poat von mie es noch mol ea noch skeptical. Jo. Daut es besonda, wan ekj niee Projects well aunfangen em Gym. Dan plon ekj soo sea, woo ekj wada de baste Wajch doonen. Un dan kaun ekj spieren, wan ekj nich mie sea eenich sie, daut ekj woa daut hastich wieda wajch kjrieen, dan deit daut never waut. Soo, ekj woa sea frustrated, wan something too lang dieren deit. Daut es mea soo, woo wie daut bloos mol doonen. Jo. I mean, I agree. Ekj jleew, ekj kaun uk aunjewoaren, daut es bäta, daut see daut doonen. Especially, jo, bloos eemol nenhupsen, daut du eemol diene Feet naut kjrichst, daut du eemol dän Experience kjrichst. Ekj woa aun, dan kaust du, wan du dan trigj jeist un du jeist äwa waut kjenn wie improving, dan es daut väl leichta. Daut nu hast du een Point of Reference. Dit es waut du schaufst un dit es waut du nich deist. Versus wan du ieescht mol west sitten un aules utplonen, ekj späa soo, daut es nich daut rajchte. Jo. Du kaust daut nich soo väl utplonen, daut soo väl trajchtdenkjen. Un even, jo, eena, daut es, wie haben aul väl von jerät, nich? Daut es okay sennen met Fäla moaken, Jo. even failing. Oba dan hast du daut eemol jedonen. Ekj kaun seenen, wua mie daut dolla bothern deit. Daut, for example, aus ekj dän Gym aunfunk, dan wia mie daut väl leichta. Ooda wan ekj ieescht een gaunz nieet Project aunfangen deed, dan es mie väl leichta, bloos dan hab ekj een Utfinjen, oba komen wie nich. Jo. Oba nu, wan wie mol sajen, nu hab ekj dän Gym enjegonen. Ekj hab poa Dinja, dee schaufen fein fa mie. Wan ekj nu proow Dinja too to adding tom Gym, doa es emma daut fear in my head, daut ekj woa dän Gym Image oppmessen, wan ekj daut Project nich woa rajcht aunfangen. Waut ekj ea nich haud. Wan nu kaun ekj sajen, okay, ekj fang aun, een Brand opptobuen. Wan ekj nu woa something adding, waut nich woat fein schaufen, dan hab ekj Angst, ekj woa een poa Points deducting von dän overall Brand Image to dän Customer. Right. Un soo, daut es waut mie nu groot een kjlien bät soo deit, kjlien bät dolla bräakjen deit un kjlien bät dolla skeptical moaken von een nieet Project aunfangen. Un ekj jleew, es daut nich, veleicht es daut normal. Veleicht mott daut soo stonen. Wiels ekj weet, wie een Stoot trigj, dan räd wie von jie Starship or SpaceX un dee hauden Rockets. Right. Dee doonen bloos een Rocket moaken, scheeten en de Hecht, dee woat opp. Okay, waut hab wie aula jedonen, nich? Poa Moonat wieda. En de Hecht scheeten, dee woat opp. Daut es, dee haben daut nu aul ieescht mol soo daut, denkjst Elon Musk, dee rät von Iteration, nich? Soo, je wieda wie daut kjennen proowen, je bäta, je bosja kjennen wie utfinjen, waut doa fält. Versus NASA, dee doonen, dee deit daut fa Joaren, waut dee een Rocket woarschienlich, dee doonen jieda, aule Safety Protocols derchgonen, dee doonen jieda Detail äwajrablen, daut see plonen, wan dee een Rocket launchen doonen, doa kaun nich een Dinkj oajch gonen. Oba nu fangt daut aun een bät soo, toom Aunfank wia daut soo. SpaceX, dee doonen sea innovating. Oba dee haben aul, weet nich woo väl mol, dee haben dän Booster emma kunnen catchen. Oba jiedet Mol jeit dee, jo, ekj weet nich mol, dee Rocket selfst, something jeit oajch, nich? Nu fangt daut aul een bät aun un nich soo mau soon feinet Bilt to jäwen. Dee doonen nu too sea iterating. Jlikj mol jenuach, nich mol een Stap trigj nämen un jrablen, okay, waut, wua wie sellen een bät lenja Tiet nämen un Dinja dolla utplonen. Krakjt aus du sajchst, nich, toom Aunfank es daut goot. Doa hupsen, bloos aunfangen, oba wan du eemol en dän fausten Grunt hast, dan motst du aundasch aunfangen to denkjen. Jo. Ekj jleew, krakjt soo es et met dän Podcast. Aus wie aunfungen, dan wia et nich soo, aus wie mau dän basten Quality von Audio haben, von Video un aul dee Sachen. Oba soo aus wie waussen, es doa een emma jratra Pressure. Wan wie nich woaren Dinja rajcht doonen, dan woat aul dee Oabeit, waut wie bat nu aul jedonen haben, opp eemol spretz gonen. Jo. Un soo, ekj jleew, daut es een feina Point of View, waut du hast. Eena mott sien Mindset shifting, soo aus eena waussen deit. Un wan ekj honest sie, daut jeit väl scheena, wan du nich dän Pressure hast von, ekj mott soo un soo performing, oba ekj kaun een bät hupsen utfinjen, woo daut woat gonen. Jo, daut es rajcht. Jo. Lota, wan du dän Pressure hast von, ekj mott daut rajcht doonen, wan soo väl Menschen sent doavon aufhenjich, ooda de gaunze Brand, ooda daut Team, jo, de Pressure jeit nich soo scheen aus the unknown of waut schauft ooda nich. Wan et nich schauft, dan sie ekj bloos wada bat hia, wua ekj aun de Welt sie. Jo. Soo, jo, dan kjemt de Froag nich soo, woo kaust du doano innovating? Wan du nich opp eemol, nu hast du diene Gleis. Daut es uk nich de Trubbel met doll groote Companies. Wuarom sent, daut es eene groote Company, daut es, wuarom sent Apple toom Biespel? Nu opp eemol kjemt AI, daut sent, daut es aul dise, I mean, daut es eene Company, daut es OpenAI, ooda Anthropic, dee kjennen soo sea bosich innovating, nich? Dee kjennen Dinja rutschuwen, dee kjennen experimenting, dee haben de gaunz niee Technology met oppjekomen. Jo. Un daut woat nu opp eemol aulawäajen jebrukt. Un Apple, dee spetzt, dee komen daut nu nich no. Daut dee bliewen henjen, nich? Un ekj hab Commentaries jehieet, dee sajen, daut dee, jo, Firmen sent, daut eene sea groote Company, soo eene big, too big to fail. De Company es soo groot, dee will never failen kjennen, nich? Daut soone Companies opp eemol met een Paradigm Shift, dee komen nich met. Wiels dee kjennen nich dän Risk nämen to innovating. Right. Dee motten soo, de Brand Image es soo groot, dee motten soo sea sure moaken, daut doa waut bestonen bliewen. Dee kjennen nich too grooten Risk nämen, to met daut niee metkomen. Jo. So, I guess daut es jetzt de Challenge, nich? Ekj jleew, daut mott soo rajcht jedonen, bloos Mien Challenge es, mie daut frustrating, wan ekj dan aules soo detailed äwalajen doo. Un dan luren doo, waut de rajchte Moment es toom aunfangen. Jo. So, I guess, du motst dan bloos wada de middle line finjen, of. Jo. Un veleicht uk grabbeln, soo aus wan ekj de Project wudd doonen, wudd daut werkjlich mien gaunzen Brand Image schlajcht doonen, ooda wudd daut bloos sennen, oh, this section haft jefält, un dan proow ekj waut aundret. Jo. Daut wudd veleicht noch een feina Wajch sennen, dän nenn to kjikjen, nä? Daut es, doa sent noch Parts. Jo. Daut es de Grunt un dan sent de Parts. Un dan nich jieda Dinkj brukt succeeding. Ekj jleew, wua de Pressure es, es krakjt, wan eena ieescht een bät bekaunda woat met eenem sien Business, dan weeten Menschen, okay, dee haft feine Service. Wan ekj nu something fresh aunfang, un ekj moak nich sure, daut ekj doa krakjt soon Service woa jäwen aus dee en de aundre Areas jewant sent, dan kaun et dän overall Brand Image doch wada raufbrinjen. Jo, jo, daut es soo. So, ekj jleew, daut es de Risk doa. Ooda de Challenge. Jo. So, daut es een bät tricky. Ekj jleew, foaken well eena väl too groot aufbieten. Mie haft daut mol soo jegonen met een aundret Project, waut ekj haud. Jo. Un doa wia daut soo, daut doa dan noch aul aligning, daut et utkjeem. Un so, doa wia et nich soo, okay, nu hab ekj mie schentlich soo vebrent wäajen daut. Un doa wia et nich soo, okay, wie sent soon groota Brand, daut daut nu woat aules to nich mea. Ekj jleew, dan schauft daut bäta, een jratren Risk, een jratren Bite nämen somewhere, aus wan eena ieescht een established Brand es. Jo. Daut mott väasechtich sennen, daut wie hoolen de Customer Base, oba wie kjennen innovating, daut wie noch mea kjennen offering. Un dan wudd uk met daut, met aungonen noch, woo dien Ella, waut du hast un woo du best em Läwen, nä? Daut es krakjt soo, wan du en diene 20er Joaren best, dan es daut uk wada leicht. Leicht von aunhupsen, leicht Fäla moaken. Daut schot die sea weinich, versus wan du ieescht aul en de 30s best, veleicht hast du aul eene Famielje, dan woascht du nich bloos aul dien Jelt loten vegonen, ooda wua nenstäakjen, seenen waut daut deit, nich? Jo. Daut es fa mie, daut doa woat emma Jenuach Tortillas oppem Desch sennen. Jenuach Tortillas oppem Desch sennen. Ekj jleew uk. Un ekj jleew, du weetst, daut et fein daut nu utnutzen, wua eena daut noch kaun. Jo. Un dan lota dolla seenen, okay, nu hab ekj utjefungen, waut schauft un waut nich schauft, un dan, jo, building up on that. Oba jo, ekj wudd sajen, daut es, I mean, ekj lia daut emma wada. Jrods wan du eene Idee en dien Kopp hast, daut es een Dinkj, waut du soo denkjst, dit well ekj doonen, ooda dit jankat mie. Ekj weet, dit kaun goot doonen. Un I mean, ekj sie eene Persoon, soo ekj kaun sea leicht aul dee, uk de negative seenen, nich? Woo daut nich woat schaufen. Un ekj wudd sajen, daut, wan du daut bloos deist, daut kaun werkjlich, daut aule Dinja, waut du Angst ver hast, dee woaren aula passieren. Oba doa sent uk, doa noch Dinja, waut doa woaren utschaufen. Aulsoo es, I mean, daut es een bät, daut es, ekj weet nich, daut es skiing ooda, daut es, du jast emma von Boaj rauf, nä? Daut es, du hast dän Momentum, hast nu eemol. Du woascht veleicht een poa Mol aunkaun, oba du kaust wada oppstonen un dan, daut woat bie mie rutschen em Läwen. Jo. Un daut, du best aunhupsen, daut es waut ekj, I mean, daut kaun ekj sajen, nich sajen. Bloos daut proowen. Jo. Un wan daut nich, em Fäaten daut es nich, wua du hanzielen deist, es nich daut, wua du woascht kjlien komen. Du woascht fäaten doa nengonen un sajen, ah, weetst waut? Dit woat gaunz sest waut, dit mott gaunz sest waut sennen, aus waut ekj jedocht haud. Dan kaust du hastich wenjen, dan best wada wieda. Jo. Un daut es bloos waut du motst. Daut es eene feine Description, actually. Wan du opp een Boaj bowen best, kaust du nich dän gaunzen Trail seenen, wua du woascht raufskieen. Jo. Oba du motst emol aunfangen, dan, oh, hia es een Steen, doa es een Boom, un dan mott ekj wenjen, seenen doa derch to komen, bat ekj bie unjen sie. Jo. Ekj jleew, daut es krakjt soo. Mie deit emma soo, ekj saj, bloos aules, waut du woascht schaufen, de mieeschte Tiet. Well, ekj hab mie daut jelieet met de Tiet, de negative Dinja uk to evaluaten. Jo. Ekj wudd sajen, krakjt wäajen Experience von wesse Failures, waut ekj jehaut hab, daut ekj proow dolla de negative sides uk to seenen. Oba wan ekj wudd sajen, ekj lot mie bloos mol naturally gonen, dan saj ekj bloos aul de positive Dinja, waut doa kjennen rajcht gonen. Jo. Un nich mol de Halft von dee gonen rajcht. Oba ekj jleew, wan doa at least twee ooda dree von dee passieren doonen un de negatives nich too groot sent, dan schauft et to wes. Jo. Oba ekj jleew uk, du best aunhupsen aus daut baste Dinkj. I mean, eena mott obviously äwalajen, aus daut feasible es, nich? Jo. Un wäm daut woat impacting. Besonda wan eena ieescht eene Family haft, wudd ekj sajen. Jo. Soo wan du dan bie someone aunhopst un du hast aul dien Jelt fa jegammelt un dan grooten Klompen, I don't know, Bitcoin jekoft un nu. Jo. Jeit dee rauf, I mean, daut es nich kluak. Un jo, un daut aundre Dinkj, hab ekj aul eemol von jerät, oba et es nich Dinja too iernst nämen. Soo, daut, ekj weet, ekj doo väl, un daut es een Dinkj, nu sie ekj doabie, un nu es dit daut gaunz, daut es mau, daut es mau een Kortenspiel, nich? Eena kaun väl un sikj soo sea doa nenn loten. Daut es sien Hoatdruck es soo huach, daut es daut Beste, daut es life or death, nich? Yep. Daut es met Korten, dan noch mol een business venture ooda waut emma. Oba du lieren, daut kaun, no matter waut soo Dinja scheef gonen. I mean, daut es waut daut met Livestreaming, nich? Ekj haud mie noch waut oprajcht jemoakt, nich? Dee wieren waut, wua ekj soo docht, ah, well, dit jeit hia bloos aula bie auf, nich? Jo. Oba dan denkj ekj, okay, hey, daut es nich soo iernst es dit doch nich. Like, wie woaren aul utfiguren. Jo. Nemm bloos diene Tiet, relax, lot daut schaufen. Daut es een soo fein Example. Un daut rät soo to mie, wan ekj weet bloos waut von life and death situation ekj emma bie sie, wan ekj Korten späl met somebody else. Jo. Un ekj proowd latst actually eemol daut een kjlien bät dolla es daut, mien mindset to changing, daut ekj daut wudd nich soo iernst nämen. Un doa kaun ekj bloos aunwoaren, woo grulich soo schwoa mie daut es. Soo daut es dan, okay, ekj well jewennen. Jo. Un wan ekj nich kaun, dan saj ekj bloos aule Dinja, waut ekj haud sult aundasch doonen. Un waut mie foaken soo deit, es, wan ekj dan saj, oh, de aundra haft een Move jedonen, waut ekj haud sult anticipating, ooda wua ekj nich jedocht haud, dan saj ekj soo, dee sajcht, dee haud sult kjlieekja sennen, nich? Un ekj jleew, wan eena daut in real life foaken jenuach deit, dan rant eena sikj bloos rauf. Un dan ieescht woat du dien self-esteem aufbuen, jo, dan hast du nich mea de confidence, actually something to doonen. Right. Soo, ekj jlikj een Example von, un nich daut too iernst nämen, daut es, lieren äwa eenem siene failures noch mol to lachen. Jo. Jo. Un daut es nich jlikjjeltich sennen, oba ekj jleew, daut Menschen jäwen nuscht om rom. Jo. Aum Enj Dach, jieda Mensch, dee jeft daut mieeschte om sikj selfst rom. Daut es, wie jleewen foaken veleicht, ah, see, dee woat aul miene failures seenen un dee woat doaräwa lachen un de Mensch es bloos besorcht äwa sikj selfst. In reality. Jo. Soo, ekj jleew, wan eena dän Mindset kaun kjrieen, dan es et veleicht daut something aunfangen. Jo. Even wan eena failing deit, daut es animal. Jo. Ekj hab mien Bastet jejäft, oba noch eemol proowen. Jo, un dan daut, I guess, bat doa to komen, fa eenje Menschen es daut sea schwoa. Es wan du soo väl Druck opp die selfst lajen deist, ooda daut du kaust die selfst nich een Dinkj vejäwen, dan daut daut schwoa, oba bat doa to komen, es, I mean, I guess, met Tiet un doamet äwen, moakt daut väl leichta. Jo. Ekj jleew, dan es et uk wichtich to froagen, wuarom doo ekj daut? Un von wua näm ekj mien, woo wudd ekj daut sajen, I guess, mien inspiration un motivation häa, om daut fa to doonen. Jo. Wan ekj daut bloos von aundre Menschen häanäm, dan kaun daut veleicht goanich onbedinjt sustainable sennen. Jo. Wan ekj dan emma dän fear hab, okay, waut woaren dee sajen, wan ekj woa failing? Right, right. Ekj jleew, un ekj jleew, daut jieda Mensch kaun et doonen, bloos daut es een challenge, waut eena mott ieescht mol proowen, om daut eena goot doonen woat. Jo. Un dan okay sennen met wan du failures jewast sent. Daut es mie noch mol een bät schwoa. Jo. Wan ekj kaun sajen, okay, ekj docht, daut wia daut baste Dinkj to doonen. Dan woa ekj en, daut wia doch nich, ekj haud daut sult aundasch doonen. Dan eemol okay sennen, okay, soo aus ekj dan denkjen deed, dan wia daut daut baste, oba nu hab ekj jelieet, daut es een aundra Wajch. Un dan bloos akzeptieren, dan dän Wajch leewa nämen aus lang ruminating äwa, jo, waut eena haud sult aundasch doonen. Jo. Jo, no, ekj weet krakjt, waut du meenst. Daut sent eenje Fäla, dee sent bloos sea schwoa loos to loten. Ekj jleew, noch een Dinkj kaun sennen, soo, ekj jleew, eena kaun eene orrajchte Tofrädenheit fa uk haben. Daut eena saul tofräd sennen, dankboa. Oba wan eena jeschmaklich woat met, okay, ekj hab dit nu jekunt, nu well ekj leewa hia bliewen. Nu sie ekj hia bloos tofräd, proow nich to wausen. Foaken jleew ekj opp een, daut doa schit eena sikj derch dän Foot. Daut es, for example, wan ekj nu wudd sajen, okay, nu woa ekj dän Gym krakjt soo loten aus dee es. Ekj woa nich mea proowen to innovating, nich to vebätren. Nich mea opp customer feedback horchen, wäajen daut haft eemol jeschauft. Jo. Nu woat daut mau emma schaufen. Eventually woat doa somebody sennen, dee sajcht, weetst waut, doa fälen noch aul dee Dinja to vebätren. Ekj woa een Gym oppstalen, ekj woa aul dee Dinja bäta doonen. Waut woat passieren? Ekj woa miene Customers velieren. Jo. Soo, ekj jleew, daut es nich bloos wan du een Business aunfangst ooda irjent waut aunfangst, aum Aunfank onjemaklich sennen. Ekj jleew, daut es een stendjet onjemaklich sennen. Jo. Soo, daut es een Doont, woo wiet eena es, eena woat emma onjemaklich sennen, oba met veschiedne Dinja. Aum Aunfank es et, waut et schaufen ooda nich. Lota es daut, woo mott ekj mie vebätren, woo mott ekj mien Business vebätren. Jo. Daut ekj emma, jo, woo wudd ekj sajen, innovating doo. Jo. Un daut es eejentlich waut, daut es waut du sajchst, daut woat emma onjemaklich sennen. I guess daut ekj doo un wie Menschen, wie denkjen soo, wie wellen waut doa komen, wua et nich mea onjemaklich es, nich? Ekj mott bloos noch dit denkjen, ekj mott noch soo väl Jelt moaken. Un dan kaun ekj relaxen. Oba daut denkj ekj, no matter woo väl du bejanen kaust, doa woat some kind of Onjemaklichkjeit, woat emma sennen. Un doa kaun, du kaust die lieren, doamet maklich to sennen. Daut es, ekj wudd sajen, daut es onjemaklich, daut es, wuarom sajen, du hast een Deel Jelt, du hast een feinet Hus, du hast aules waut die fält, nich? Oba daut es dan noch daut Jefeel, like, okay, woo lang woat dit, waut kaun hia nu opp eemol mankomen, nich? Daut, daut Jefeel hast du uk. Daut es emma something. Soo, wan du, oba wan du uk, krakjt soo aus wan du sajchst, ekj well schaufen om bäta to woaren, daut es emma een bät, du motst emma een kjlien bät ut diene Comfort Zone rutstappen. Oba uk wan du en diene Comfort Zone blifst, daut es daut Jefeel, sie ekj jenuach, ooda doo ekj jenuach, ooda es, wudd ekj sellen waut aundret doonen, nich? Daut es, something es doa emma. Jo. Un doamet maklich sennen. Yes. Ekj jleew, doawäajen es et uk wichtich, wan eena jieda Wäakj, jieda Dach, ooda at least jieda Wäakj, een poa Stunden fa sikj nemt un bloos mol relaxen, doo something waut die scheen jeit. Waut emma daut es. Oba nich something wua een Pressure bowen lijen deit, bloos om eemol dän Kopp relaxing. Ekj jleew, doa kaun eena maklich sennen. Eemol sajen, okay, ekj hab dit un dit achieved, that's cool. Nu woa ekj mie een kjlien bät Tiet jäwen, om eemol relaxen, eemol maklich sennen un ekj woa nich grabblen, waut woat morjen sennen, waut es jistren jewast. Un dan bloos mol, ekj läw en dän Moment un ekj jeneet daut krakjt, wua ekj nu sie. Jo. Daut kaun sennen feschen foaren, daut kaun sennen, I don't know, something toop daschen ooda waut emma. Jo. No, I guess, wan wie veleicht wrap daut up, oba ekj, wan wie von daut räden es, ekj hab een Quote waut ekj von Marcus Aurelius, waut ekj saj jlikj, waut daut, krakjt daut sajcht. Daut es fa reference, Marcus Aurelius wia een Roman Emperor. Jo, sea bekaunda. Sea bekaunda un sea schwoaret Läwen, nich? Jo. Wuarom sent sikj dän Ekj fruach latst somebody, krakjt wäajen de Dinja waut wie äwa räden doonen. Ekj jleew, daut es en siene 40 ooda 50. Un de simple answer waut hee mie jeef, un ekj woa daut never vejäten, hee säd bloos, "Life is hard." Soo wia daut Läwen es schwoa, soo ooda soo. Jo. Soo ekj jleew, dän basten Wajch daut auntokjikjen, du wälst die bloos waut von schwoaret du west han. Woo schwoaret du west. Jo. Jo, no, daut es rajcht. Un daut es René Friesen säd, nich, daut es, what's success beyond? Waut säd hee, the willingness to bear pain? Something like that, jo. Well, okay, dit es een Quote. Ekj woa dän hia opp Enjlisch äwaläsen. People try to get away from it all, to the country, to the beach, to the mountains. You always wish that you could too, which is idiotic. You can get away from it anytime you like by going within. Nowhere you can go is more peaceful, more free of interruptions than your own soul. Daut es, jo, jetzt daut Bilt waut wie haben, nä? Ekj wudd jlikj, nä, ekj kaun mau kjeene de Beach foaren, nä? Nä, mien Cabaña. Oba werkjlich, du kaust bloos, I mean, ekj wudd sajen, daut es fa ons Christen, daut es onse Devotions, nä? Ons Tiet met Gott. Daut es wua wie onsen Fräd sieekjen sellen. Jo. Wie brucken goanich no de Cabaña foaren. Ekj hab tus en onse Stow dan. Un de Quote es hia nich gaunz foadich, nich? Dee sajcht noch, no däm sajcht dee noch, un du bruckst goanich, daut es soo lang. Jieda Dach bloos een kjlien Stekjtje, dan kaust du wada gonen en diene Oabeit dan. Bloos go en de, fang de Städ, en die selfst, wua de Fräd es. Jo. Un daut es aules waut die fält. Daut moakt mie sense. Wäajen, wan eena emma en disen Pressure bennen blift, saj mau performing, ekj mott bäta doonen, ekj mott bäta doonen. Jo. Un ekj jäw mie nich de poa Minuten toom eemol bloos relaxen. un daut bloos mol utswitchen. Un dee sajen, fa een Maun haft een nothing box, nich? Soo, ekj jleew, de nothing box bloos mol opmoaken un bloos mol relaxen. Jo. Daut moakt eene groote difference. Jo. Aundasch dan well de Motor emma overheating un dan jeft et Troubles un dan kaun eena nich rajchte decisions nämen. Jo. Soo. Ekj jleich dän Quote. Jo, no, ekj uk. Oba I guess daut es dan wada een bät Moot fa de Wäakj. Un Something aun to schaufen. Jo. Yes, sir. Wrap it up. Ekj jleew, jo. Dan räd wie probably näakjste Wäakj wada.